بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вайн Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, шен къамелехь боху: «ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان», цхьа кхо бохк бу-кх, цхьа кхо хьал ду-кх. И кхо хьал, и кхо бохк шегахь берг милла валахь а, цунна хаалур ду-кх, ийманан чам хаалур бу цунна. Ийманан чам хаалур бу боху маьӀна хӀун ду те аьлча, ша деш хила долуш долу Ӏибадатангахь цуьнца марзо хааялар ду-кх. И ша деш хила долуш долу Ӏибадатангахь цуьнан самукъа дуьйлуш хилар ду-кх. «وتحمل المشقات», иштта халонаш цо лара ду-кх. Ӏуьйранна гӀатта веза, марха кхаба деза, марха кхаба деза, Далла Ӏибадат-м хьа деза доккха собар. Цундела и кхо бохк шегахь болуш хила волуш волчунна, и собар хир ду цунна, ша деш хила долуш долу Ӏибадатангахь марзо а, чам хаалур бу цунна, цуьнан самукъа а дуьйлур ду цунна боху вайн Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀун ду те и кхо, ай бусалба вежарий? Хьалхарниг: «أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». И АллахӀ Делий а, Цо ваийтина хила волуш волу и Элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а хӀуманел дукха везаш хилар ду-кх. «وأن يحب», шолгӀаниг: «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». ЦӀена АллахӀ Делан дуьхьа цхьаьнца гергарло леладар ду-кх, хьайн бусалба вежаршца гергарло ахь леладар ду-кх, цхьа а дуьненан маслахьатана доцуш, цӀена АллахӀ Делан дуьхьа. КхоалгӀаниг хӀун ду аьлча: «وأن يكره أن يعود إلى الكفر كما يكره أن يقذف في النار». Ша динах вогӀун кхоьруш, оцунах даимана сагатта хир ву иза, ша дуьнен чохь цӀерга кхоссарх муха кхоьрур вара иза, цунах муха Ӏалашдалур вара иза, оцу кеппара шегара керстанал далан кхоьруш, шегара АллахӀ Дела оьгӀазван кхоьруш, даимана сагатта хир ву иза, оцунах Ӏалашдалуш хир ву иза. И кхо хӀума шегахь дерг мила валахь а, и кхо хьал шегахь дерг цунна хаалур ду-кх, баккъала а, оцу ийманан чам цунна хаалур бу боху вайн Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам.